In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ your Son was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Christ, let us all kneel for the Jubilee prayer. Father in heaven, may the faith you have given us in your Son, Jesus Christ, our brother, and the flame of charity, enkindled in our hearts by the Holy Spirit, reawaken in us the blessed hope for the coming of your kingdom. May your grace transform us into tireless cultivators of the seeds of the gospel. May those seeds transform within both humanity and the whole cosmos in the sure expectation of a new heaven and a new earth, when, with the powers of evil vanquished, your glory will shine eternally. May the grace of the Jubilee reawaken in us pilgrims of hope, a yearning for the treasures of heaven. May that same grace spread the joy and peace of our Redeemer throughout the earth. To you, our God, eternally blessed, be glory and praised forever. Amen. On what you
Carrion. Bayan muling magtipon, awitan ang Panginoon, sa piging sariwain, pagliligtas niya sa atin. Sa piging sariwain, pagliligtas niya sa atin. Kilagining iba, ampon ng anak, ampon ng Espiritu Santo. Amen. Inginu manatiliya ke kayo, At keko antimorin. maya payabag po ke kayo ngan, Maya piyabak po among. king kakatampong pamaglapit king Diyos, lalong-lalo na king pamanalangin. Akikilala na katamo ning Diyos at akikilala taya mo rin po. Mananan sana, kimbalang pangadi, aanyawaran tamo king Diyos, parati talang ibuklat din kakatamong puso. Si Shantala Pangeni, din kakatamong kasalanan, bang maging karapat dapat na magmasusi karing banal ang misteryo. Ginong Jesus, ikaing mayupayang Diyos at prinsipining kapayapan, Ginong pagkalulu. Ginoo pakalulu. Ginong Jesus, ikaing anak ng Diyos at anak ng Maria, Kristo, pagkalulu. Kristo pakalulu. Ginong Jesus, ikaing amanong mi katawan tawo at ningning ning iba, Ginoo pagkalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa mayupayang tuto pakaluluwa na katamo at king pangapatawad na rin kasalanan tamo. Idala na katangan sana king biye alanganggam. Amen. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, Diyos ning pakalulu, king mit mong ganaka, balikdan mo kami king kekang kasakitan, o king kekang kasakitan, bawasan mo sana ing kaming pupusanan at pasiknangan mo ing kaming kasalpantayanan, ban parati keng ating sikanan lub at tiwala king makaibpamong pamaningat. Itinganadwan mi king kapamilataning ginuming Hesukristo ng anak mo, mabibiye at mag-ari kambemot ning banalay Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Antimo ing sasabyan ning Espiritu Santo, nung damdaman yung ngeni ing siwala ning Diyos, kayo maging masyas abuntok, antimo ing depatan yu kanitang megalsa kayo laban king Diyos, at pinyubukan ye karin king disyerto. Karin tikswan dakot pinyubukan, ding kaya kayong pipumpunan, nga nang magsalita ning Diyos, bistaman ikitda, ing kanakong depat, kilubda ring 40 banwa. Ulinita kamuan kula, ring taong deta, at nga kung sinabi, kapilan man lameging tapat, nala mebiyasang tinupad, karing kanakong kautusan. Uli na niti muako, nga nang minyong pa karela, kapilan man nala milog, king lugal ning kapaynawan, asidya ko para karela. Kapatid ko, mingat kayo sana, banketa alang mipapakaro, ke kayo at milalako kasalpantayanan, ang gana king payingulot ya, king Diyos amabiye. Bagkus, sukat kayong miyuyusukan aldo-aldo, kabang atin pang panaon, antimoing sasabyan ning kasulatan, baning ninuman ke kayo, malinlang king kasalanan, at maging masyas a puso. Uling itamungan kayaben na katamong Kristo,
nung manatili tamong matibe kalawat, ang king kawakasan, king kapanaligan, amibye kaya katamo, iba't pa king kamumunan. Ingamano ning Ginoo. Salamat King Diyos. Nung ngeni damdaman niya si wala ing Ginoo, eko sa magmasya sa puso. Nung ngeni damdaman niya ing siwala ning Ginoo, eko sa magmasya sa puso. Meko keni, duko tamo at sambanyaw, tara, siklaw tamo, kingarapan ning Ginoo. Ya ing lina lang kaya katamo, ya ing kaya katamong Diyos, itamo ing balen akayang pagmasabalan, kawan tamo waring kayang ingatan. Nung ngeni damdaman niya si wala ing Ginoo, eko sa magmasyas a puso. Pakiramdaman nyo ngeni kayang sasabyan, kayo sa magmasya sa puso, eyo sa pakyapusan inggewara ding kekong pipunpunan, inyang atsula king Meriba, king desyerto, karin masa. Karin, inamon dakot pinyubukan, lipat ning karela ng tengalan, ing depatan kong mayap para karelangan. Nung ngeni damdaman niya si wala ing Ginoo, eko sa magmasyas a puso. Ing lahing ita, pikasaman ke, kilubding 40 banwa, inya kanakong sinabi, ding taong deti, tunay lang alang katapatan, ero buring pamintuan, ding kakong kautusan, ulining mimwa ko karela, simpa ko king ela miras king labwad, anong nuko sa papagpainawan. Nung ngeni damdaman niya si wala ing Ginoo, eko sa magmasyas a puso. Iturume o Ginoo, ing sukat kong dalanan, king maya padalan, karin mo ko sa tayran. Ginoo manatili kaya kayo. At kaya ka ang temurin. Pamamasa king maya pabalita agpangkang San Marcos. Ligaya kaya ka o Ginoo. Lepita nening metong a leprosuan i Jesus, siniklawod yaking arapana at nga nang migpakalunos, nung burian yu, apakayap yu ko. Melunos si Jesus kaya, tigkilane at nga nang sinabi, buri ko kumayap ka, kanita mo rin may walaing lepraning tao at kinayap ya. Agad-agad ng pepalakwan Jesus, kay ba't nang maigpit penabilinan, lawan mo, nga nang sinabi, mo pamalita iti kaninuman, maya pamuntakat pakit kaking saserdote, kay ba't minawan kang ayin nagpangking utos ng Moises ban, patunayan ka ring tao ing mayap na ka. Napot me koya at pemalita ng milyari. Uli na nita, enemilub lantaran ni Jesus king balen. Makagyunamo ing at suking luwal ning balen, karing lugal at tahimik at karinda pagsadian ding tawong manibat karing niyayaliwang lugal. Kapatading mayap ng balita ning kakatang kaligtasan. Kapurin kaya ka o Kristo.
Lukluk tapot pasibayo po, maya payabag kaya kayungan. The highlight of yesterday's gospel, nung sinimba kayo po napon, inyang pepakayap na lang Jesus ding the mother, Simon's mother-in-law, deng marakalatawong manyad sabop kaya. After doing many good things, especially healing to people, nano po yung gawanan ng Ginong Hesukristo? Menga dia. He ends and he begins his day with prayer. At ngayon po, yan mo rin po yung masanting tamong lawen. Aliwa mo yung Ginong Hesukristo ing mangadi, pero ita mo rin na pepakit na in flesh ning kakatamo pong dimdam king ibanghelyo ing metong masakit, lepros one, linapit king Ginong Hesukristo. It is as if we are hearing a prayer of a sick man coming before our Lord Jesus. And what makes this prayer special? Ing pamaglapit na ning masakit king metong manulo yapin ng Ginong Hesukristo is that, well, we can demand many things to God. Our intentions, Ginoo ibiyemoy ni, Ginoo pagkalob mo'y ni, pakayapan mo ko. Pero what is very significant in this scenario, encounter, prayer, is that we heard that the leper, surrendered himself at migtiwala king agawanan ning Dios. If you wish, you can heal me. Balam sa sabiana, your will be done, ika ng bala. Kakaluguran kong kapatad, when was the last time you prayed aside from this Mass? And what did you ask from God? Nanong inawad tamo king Dios? Well, niyayaliwa. Sana kalupa na po ning masakit keniking ibanghelyo, akinayap, mas migtiwala tamo ketang burina ning Dios para kekatamo. Well, okay mo naman po na parati tamong manyawad king Dios. But frustrations can come in and can kick in into our life whenever we just rely on what we want. Let us ask what God wants for us. Madalas daramdaman tayo yung sarili tamo. And we know limitado yamo po ing agyu tamo. We are only limited with the things that we think, we desire, and we know, minimal compared to what God can do for us. In this Mass, sabiantala rin nasa tamo king Diyos. Pero mas pakiramdaman taya rin po sana ing kaburyana para keka. And you will be surprised more than what you ask for. Potang magtiwala ka king agawanan ning Diyos keka. Potang mekiramdam ka king burina para keka. You will be surprised and you will be amazed more than what you expect from Him. Makiramdam tamo king Ginoo. Amen. Talagad tamo po. Panalangin ding malda. Kakaluguran kong kapatid, manalangin ta para ka ring sabla tamong pamangailangan, makiramdam king kaburyanan ning Dios para kimabilog ayato. At nga tamo pong manalangin, Ginoo tagkilan mo kami bakeng kumayap. Ginoo, tagkilan mo kami, bakeng kumayap. Para king Iglesia Katolika, bilang ubasaning Ginoo, milaganap yasa karing sablang bansa at mamungang dakal abungang mayap, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, tagkilan mo kami, bakeng kumayap. Para karing pamuntok sibil, ingkarelang katapatan at dedikasyon king obra,
Mamunga sanang metong amaslag alipunan, ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo, tagilan mo kami, bakeng kumayab. Para karing magdusa, ingkarelang pa magkakasakit, sana magobrang anting metong amasikanan ayabonong papamunga karelang labis-labis sa bunga, ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo, tagilan mo kami, bakeng kumayab. Para kaya katamungan, kapilan man sana etala pangalaluan o pangariryan dingaliwa, nune matampatang magobra king dake naning ubasan ang makatutok kaya katamo, ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo, tagilan mo kami, bakeng kumayab. Ngeni adwan tamo yung sarili tang kapagnasan. Ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo, tagilan mo kami, bakeng kumayab. Iba, ligaya mo yung mamunga keng dakal. Arap at misanay ti kapamilatan ng pamakigum kang Kristong kaya kang anak at ginumi. Amen. Kingdom at lidaralami, aining keking sarili, baboning altar, ingemi, babalalu sarwan, ni malang panina, pangislawan mi, palang isipan aptaptan, palang kaburian at kapagnasan, palang lugod at pakaman, hinggam at pinaralami, aining keking sarili, aboning altar ingemi, abanalan saran Manalangin kayo kapatawad baning kakatamang dawon matanggap iya arapan ng Diyos ipang mayupayang totoo. Tanggapan na sa ni Ginoo iting daon karinggamat mo, king ikapuret kaligay ni Keng Lagyu, king kakatam kasaplala ating mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo o ipaming miglalang tanggapan mo reting ayin na darawon mi, mikeka, king kasalpantayan at bustan mong ing pamagdusa, ake kaming pupusanan, kambening lugod, maging metong yang sakripisyo ning kapurian, king kekang ligaya, itinganadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo manatiliya kekayo, At keka ang yat timurin, nailaring puso yu. makayat nano king Ginoo, Pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. iti karapat dapat at matuloy. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan dagang parati at numan ka rin o iba. Diyos, kingalangang at lubos mayupaya. Emo kailangan ning kapurian ay payabot mi keka uling iti makaragdag king kalam mo. Ing yampang ming kapasalamatan kalam yan namang ibat keka. King babyeming kapurian keka, ikami mo naman ing makinabang at ikami mo rin ing susulong king kekang grasya. Kapamilataning pakamalan mong anak, ulinita. Kambering sablang kororing anghel ka rin banwa, daralit ming kekan ligaya, layon makyabe, alangtong ng babye kapurian keka, at ngamingan kakanta. Banal, banal, banal ka o Ginoo, mitnuyaing banwa, mitnuyaing yato, kingkek ang ligaya. O
Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Maning daratang, king nagyuning inunan niya. Maning daratang, king nagyuning inunan niya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tunay kapin banaloy pa, iking panibataning sablang kabanalan, uli ni tapag paralampumi, pabanalan mo sa reting ayin king espiritu mo, ban para kaya kami malyari lang katawan at daya, ning ginuming Yesu Kristo. Bayami dawon ko sa loob yung pamaylasan at kamatayan kinwaning tinapit, pepasalamat yakeka. Irason at binyan ay karing kayang disipulo nga na, wanan niya itikhongan at kananye. Iting ka na akong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay bating apunan kinwaning kalis, pasibayang pepasalamat keka. Binyaning kalis ka rin kay ang disipulo nga na. Kuanan niya itikhongan minum ko kaniti, iting kalis ning kanakundaya, ning bayo talang hanggang tipan, amiwo para kay para karing dakal, para king kapatawaran daring kasalanan. Daptan niya iti yan ting kapigaganakan kanako. Ing misteryo aning kasalpantayanan, Utang kakanan mi ay ting tinape, utang miminum kami kaniting kanis, kekang kamatayan ke kami ang papasya. Anggana, king datang ka, king kekang ligaya. inyang ining gaganakan miyo iba, ing kamatayan at pamanyabli ng mebian ning anak mo darawan miya keka, iting tinape ning biye, ating kalis ning kaligtasan, layon ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo keka, mapakumbabaming pagamuwa mo, king ikamingan sana misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kami yanting metong ning Espiritu Santo. Kanakan me o ipa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, ban miganap king lugod muna, kambi ning kakaming Papay Francisco, ning kakaming Arsobispo Florentino, pasya ning kakaming Obispo Emerito, ding sablang pari, lalong-lalo na din ang Father Noli, Father Megan, Father John Paul, at ding sablang diakono. Ganakan mula naman din kapatid ming pepainawan at manenayang subling miye. At ding sablang mayangon na biye, tanggapan mo sana kimaligaya mong arapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alanganga. Ban kayabe ng Maria, ing Virhenin tuning Diyos, isanuseng kayang mal ay esposo, ringwan ay apostol at ing sablang santo, at inupad kimaw mong kaburian, king kakabaning panawon, layon po riyan dagat paligayan, king kapamilatan ng Yeso Kristong anak mo. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ibang mayupayang tatukagam ng Banal na Espiritu, pupuriyan dagat parangalan, panggaman king alanganga, Amen, Amen.
Mit mong kapanaligan, King Diyos, ipamaustangan kaya. Amponi patawad mo ke kami, ding salami ke ka, andiing pamamatawad mi, kareng mi kasala ke kami. Sa walking tukso, nune ikabusking marok. Ikabus mo kami, o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalabing kapayapan king panawon mi, banking kasawpaning kakampakalula, parati kang mikabus king kasalanan at niligtas, king sablang kaligaligan kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang, nang iya sa Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya ka, inkayarian, nating kayo payan, natin ligaya, manggaman, kingalananga. O ginuming sa Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo. Emo sa babalikdan din kaya kaming kasalanan, nalawan mo yung kasalpantayanan ng kaya kang iglesia, at pamayapan may ang pambilugan nagpangking kaburian mo, ikaw mabibiyat mag-ari manggaman king langanga. Amen. Ing kapayapaning ginuman tabi sa kapilan man kaya kayo. At kaya ka antemoren. At ngayon po ipagkalubta mo yung kapayapan king metong at metong kapayapan po. Peace be with you. Diyoing kordero ning Diyos, niyong milalakoking kasalanan ning yato, mapalad na ring mayawos king apunan ning kordero.
Ginoo, ako matampang tanggap kaya ka, dapat ikas mga manamon, kumayap na ako. Manalangin tamo. Oy paming malugod, nung makanano mo keng binayot, pepasik nangan karing banal mong kalam, saupan mo kaya sanang marapmit mong sikanan lub, karing paintungol ming kasakitan at ting kekeng kapatad, dinan mo sanang kapanayan king kasalukuyan ng pamangailangan, itiyadon mi kapamilatan ng Kristo ang ginumi, Amen. ing ginuma natili kaya kayo. At kaya ka ang At timorin. bendisyonan na kayo ning malugod at mayupayan Diyos. Kilagyan ng impa, ning Anak, at ning Espiritu Santo.
Amen. Ingmi sa mayari ni omen ako king kapayapan. Salamat, King Diyos. Mayot na ti pahayag, kaniyang pagkalingat habag, isa buhay pag-ibig at katarungan, tanda ng kanyang kaharian. Sa panahong tigang ang lupa, sa panahon ang ani sagana, sa panahon ng digmaan at kaguluhan, sa panahon ng kapayapaan. Umayot na ti pahayag, kaniyang pagkalingat habag, isa buhay pag-ibig at katarungan, handa ng